Altísimo habló a Moshe. Ordenaron y a sus hijos el fuego del altar debía arder siempre, nunca apagarse en la noche. Cada mañana el sacerdote limpiaba las cenizas, recordando la capara expiación, recordando que el corazón también necesita ser purificado. Que el fuego no se apague, Hashem, que arda en nuestro interior. Que la tashuva retorno sincero sea llama de amor. Eterno altísimo, enciende nuestro clamor. La ofrenda de harina sin levadura, el aceite santo, la porción del sacerdote, el pecho elevado, la parte consagrada. Todo según la palabra dada. Aarón y sus hijos fueron ungidos, 7 días en dedicación, aprendiendo Kadoshá santidad ante el Rey del universo. Conságranos, Santo de Israel, lava nuestro corazón, que vivamos en tu tara pureza, que huyamos del error, no queremos rutina vacía, queremos tu verdad ayer. Misericordioso, enséñanos a amar. El sacerdote vigilaba el fuego, día y noche sin dormir. Así el alma debe velar para no perder la luz. Cada ceniza recordaba humildad, cada llama esperanza, cada corbán sincero era camino de regreso. Porque el Eterno no desprecia un corazón quebrantado. Guárdanos del orgullo, Padre, guárdanos del mal. Danos, hija, perdón Verdadero, danos fidelidad. Altísimo, altísimo, haznos despertar. Sabe, enseña constancia, obediencia en lo secreto. No solo emoción del momento, sino fuego que permanece. Hoy no hay altar de piedra, pero sí altar en el alma. Que nuestra vida sea servicio, que nuestro canto sea verdad. Que el fuego no se apague, eterno que arda en nuestro andar. Que tu Torah sea lámpara en cada despertar. Buscaremos tu palabra de día y al anochecer, porque lejos del misericordioso no queremos caer. Hashem, altísimo, haznos renacer. Él ordenó y hoy llama a obedecer y volver. Que cuidemos el fuego que Él encendió en nosotros. Barajá, bendición, guarda nuestra luz. Hashem, altísimo, haznos renacer. Hashem, altísimo, haznos renacer. Saf, Él ordenó y hoy llama a obedecer y volver.
que cuidemos el fuego que Él encendió en nosotros. Barajá, bendición. Guarda nuestra luz.